Утюгин был. Аспид неделя Путин Петербурга экономической форуме не. Омокурналы старанкатта ухункен интервьюга капсетика кидде. Бурюга уэмбес руналыс маннакыттынил быт. Арганлар Россия натага хубуту хуя динлерин хмиргылхыйрганатта остол курдук. Бо далайкарлар дудиен бо простродда. Кирси өсекке хыллағата әйеннен түміктен еқтағын сөбін бұл арғаңылар ұсқайданлар доғы бары бөққы барақ пыттырын кепсәті. Білігінті Зеленскайттен ұраты Даңыны Джон Бар Украинаға олары күтті бір ұстолғы оларан кепсәті үйпек қөптеті. Олы ата Россия әйліхиге бәлем. Оныннаттан бұл әрі әбін бәлем бүттіқтіріне үс үйінен, үкке үйінен бұл тоқтуқтыра дейін кенетті. Қаспидді дойды туғыз ғықынарын бәлеті әті қолыбыра неместер Россияны күтті ессен баранлар бәлерін экономикаларын айғыраттылар дейті. Америкалар санкцияланлар аны доллар системетін тұлланғалаттылар дейін әтті. Ирақты бар аракеталара бұл қанына кәлін төрін наталар ұйен кәрден берелдерін сарбақта баппыт. Онан Россия қарды бұғытынан атын жонға Америка үсті ақтырығыр қолыбыра итіндік сәбе әме берен сөптен соғырғанна. Манна дейін әттаққа қаймерстара ағуын 2 километрге дейін тәбәл әйіп болғана, әті британистар Шторм Шадоу дейін аракеталара 300 километрге рақ тәбәл әйіп, онтын американистар атаңыстара 165 километрге дейін тәбәл. Ньюсвиктен журналға бұл ұрыққу генерал Бен Ходжи дейін кейбар әйіп, кені әтерінен бұл рақ тәбәл аракеталары хиті көңіл бере лікпіт әңін дейін. Америкалар жыңан ұттың білейін кәлін ұлғанны кәрәмәппіт, Хабустыры иннекін ықтарын сөп, білі Макарон әтәр стратегическай неопределенна салата кығыл сұрағынлара қанан бара-бара хуға білі бәт, армиетін ұйтара ұппата білі бәт, инструкторда баралдара дұхуықтыме білі бәт. Ол да болдар кейірсі дірін еліттен етеді оның толылдар дияққа. Бұ F-16 төмілеттірігер украинистер әбей пилот білімнәрі көрдөс бүттерін Америкалар білінгеті кығықпы соқ, очаракқа тұруң әңінден ақастабыттыра білдер. Украинаға көтек қайлағы бейданы байыны аэродром қалбата бұғылағы ола ататы ұйылды ойдылаттан көтен тақсықтырын сөп, ола ата әрия көнінің бейгі ол аэропорттыра омық кендерін ұтылық бұтын сөп. Америкалар бағар ол еген етіп берер-бербет болы қылжылдары болу, Путин әтерінен Зеленскайы ана хаасқа дері үлді қылжан баранлар тоқты-тоқтыра дейті, атын кейіне тойының ұрықтыра дейті. Путин Россия көйірігір бігер әлләғын тұхауылан әтті, ядерная да сох кыйық пыттен әтті. Бұл әтет етністі бек көп болу. Аспыққа ғылықта ұппы күрдік Европарламент бұйбарығар Марин Лепен ұңа күстер әлбақ қолы ғылылар, ол еген Макрон ұқсан әте Франция парламентінің ұста ғаңа бұйбар ана ата. Жыңар бұйбар үббә әтті ғылаққа болу ұқта ғата, ана үстілінен оны ұқсан әте әрділ әті. Әппіпі күрдік Европа ұйтар политикатың норуаттара бәтірі ұларыттығына ұларытыға. Ол ғыбі кетә білден рәддейін әтек қайын. Сақа болан сандарың, аныңыз кіберіге көрсі өққа дере.